Maybe there's a pot of gold at the end of the rainbow. Maybe there's demons that are going to assault you in your sleep at night. I don't know. There are entities in there. And we're aiming to do a spot actually on Mel's Hole, try to find it ourselves. Don't go up that road. Mel's Hole is a complex, very interesting mystery. Yo! Da ste ljudi dobrodošli nazad na svoj omiljeni YouTube kanal. Nadam se da svi uživate, da dobro provodite praznike, da je kod vas sve. Ja vam za poklon kao Deda Mraz donosim misterioznu epizodu, novogodišnji specijal. Da ne dužimo mnogo. Roll! Čovjek po imenu Mel Waters u jednom trenutku kupuje sa porodicom imanje u Munsters Ridgeu u Washingtonu i počinju da žive nekim normalnim farmerskim životom. Porodica je tako sređivala deo po deo celokupno imanje i jednog dana Mel nailazi na ogromnu rupu na svom imanju. Rupu obloženu betonskim potpornim zidom koji se spušta od 4-5 metara u dubinu sve dokle pogled opire, a nakon toga samo mrak. Do jaja kao, verovatno je nekad bio bunar, ne čujem više vodu, tu ću da bacam đubre. I tako i bi. Svo đubre koje imaju sada vuku i ubacuju u onu rupu. I u jednom trenutku Mel shvata da nije samo njegova porodica ta koja rupu koristi kao đubrište. Svi ostali farmeri iz kraja su svoje đubre donosili i bacali tu. When you're out there in the country, your neighbors are pretty far away, but they all know the hole out there. They all know about it. So it's well, like yeah, because they all bring their trash out there. So the local legend of the hole. Yeah. Mel nije imao ništa protiv, pritom su mu objasnili da je to oduvek tako i da oni već decenijama koriste to kao đubrište jer je svima najbliže. Mel se zapitao, čekaj, kako se rupa do sada nije napunila i istraga je počela. Across from me over here is the actual roadway into Mel's Hole. Don't go up that road. It might be that you simply disappear. Mel sada hoda sporo ka bunaru i kreće da primećuje ono što do sada nije. Nema zvuka ptica koji u tom kraju žive u ogromnom broju. Isto tako se setio da nikada nije video neku životinju negde u blizini da se muva, što je samo po sebi sumnjivo. Ako negde imaju đubrište, pogotovo ako se baca hrana, to je izvor hrane za njih. Sledeće što mu je proletilo kroz glavu je da čak ni njegovi lovački psi koji ga verno prate u stopu svuda, zapravo nikad ne prilaze s njim do rupe. Mel se okreće, psi sede 50 metara dalje. Mel ih doziva, psi ne žele da dođu. As usual, I brought the dogs with me. They wouldn't go anywhere near the damn thing, and if I try to bring them there on a leash, they'll just dig their feet in. They do not want to go anywhere near the hole. Mel korak po korak prilazi rupi, gleda preko ivice, ne vidi se ništa. Mel vikne, čeka, nema eha. Šutira kamenčić u rupu, ali se ponovo ne čuje zvuk udarca kamenčića od dno. Apsolutna tišina. Donosi od kuće strunu za pecanje i na nju vezuje tegić od otprilike kilogrami 200 i zatim spušta sve to na dubinu od 1300 metara koliko je već struna duga. Ali tegić ne dodiruje dno. I sada mu padne na pamet, možda je dole voda, ali ne mogu da je čujem. Vezuje nekakvo platno, nekakvu krpicu za onaj tegić i ponovo ga spušta dole. Kad izvuče, krpica je suva. Mel popizde odlazi kući, uzima još jedan onaj kotur strune, vraća se nazad, vezuje na onaj prvi, sad je to već koliko? 2,6 km. Spušta onaj tegić, vraća ga nazad i dalje nije dodirnuo dno. Seda u kola, odlazi do grada, kupuje još nekoliko onih koturova strune, ukupne dužine 25 km. Vraća se kući, sve to nadovezuje jedno na drugo, spušta tegić, svih 25 km u zemlju i ne nalazi ništa. I šta čovek da uradi u takvoj situaciji? Odlazi kod komšije da mu kuka tamo, ali komšija nimalo začuđeno objašnjava da zapravo i on ima priču vezanu za tu rupu. Jednom prilikom mu je uginuo pas, on ga je prosto odneo do rupe i bacio ga tamo da ga ne bi sahranjivo. Ne znam kako može to tako. U svakom slučaju, pas se nakon nekoliko dana pojavio na imanju. One guy claims that he threw his departed canine down into the hole. Oh, really? Well, the story is the guy that did it swears the dog actually came back to him, and he was really, and he was out there hunting, and he saw the same dog. He had the same collar. He had the same little little metal thing on his collar there. And he said it was the same dog. Mel je pričao i sa ostalim komšima. Svi su imali neke neverovatne priče. Neki su viđali svetlosne zrake koje iz zemlje izbijaju i vode direktno do neba. Drugi su pominjali vanzemaljce. That the government has an extreme interest in it and has something to do with extraterrestrials or UFO crafts. One of them is a supposed black beam that emits from the hole. But it blows it up into the sky. All of a sudden it looks like a black flashlight in the day. People have said
There are entities in there. There are people down there, alien people to us, that were here even before man. Ali svi su bili složni u tome da je ta rupa oduvek tu i da niko ne zna ko, kada i zašto ju je kopao. I Mel je morao da potraži pomoć na drugom mestu. Kako je sam Mel tvrdio, niti on, niti bilo ko od njegovih komšija farmera te 97. nije imao telefon na svom imanju. Da bi potražio pomoć, morao je da ode do grada. A sve se to ne bi desilo da je Pera otišao pravo u policiju. Međutim, Pera je otišao u policiju, odnosno Mel, ali policija ga je rostovala. I Mel sad iz nekog očaja, besa, bespomoćnosti, rešava da telefonom zove radio emisiju koja je tih godina ima oko 10 miliona pratilaca, to je slušalaca u čitavom svetu. Emisija Coast to Coast. Tonight on Coast to Coast AM with Art Bell and his guest, Mel Waters, and a story of Mel's Hole, the bottomless pit in Washington State. I've got Mel on the line. Mel's the guy with the never-ending hole. Right now I'm in a little town called Ellensburg. Oh, I know Ellensburg. Oh, yeah. Mel Waters i Art Bell su razgovarali nekoliko puta. I svakih put nakon tih poziva Mel bi ostao u gradu da spava i ujutro bi se vraćao na imanje. Od samog starta Art Bell nije verovao u samu priču i ono što mu je Mel govorio, ali kako je priča vremenom zainteresovala ogroman broj ljudi, Art je čak pozvao Mela da dođe i lično gostuje u njegovoj emisiji, što mu je Mel i obećao. Prilikom svakom sledećeg poziva Mel je ostavljao sve više i više informacija i podataka o lokaciji rupe, o lokaciji njegove farme, o napredovanju njegove istrage i o svemu što se oko tog slučaja i dešavalo. Jednom prilikom je kod sebe imao mali onaj ručni tranzistor koji je počeo da krči, da zuji kako se približavao rupi, ali kad je stigao do same rupe, odjednom je ponovo imao signal. I Mel je sada pratio uživo bezbol utakmicu. Ali ono što je shvatio nakon nekog vremena je da se ta utakmica igrala pre 40 godina. Mnogi su upozoravali Mela da bude oprezan, da se pazi, da to što priča i što odaje toliko nije dobro za njega. U svakom slučaju, jedno jutro, po povratku iz grada i razgovora sa Arto Bellom veče pred toga, Mel odlazi na imanje i zatiče nešto čudno. After the show on Friday night, I went out there and noticed there were some helicopter activity around the property. Clearly somebody out there listens to your program. Čitavo njegovo imanje je sada bilo ograđeno bodljikavom žicom i na ulazu je stojala tabla zabranjen pristup. Njegovo zemljište je izrovano i vidi se tragovi teške mehanizacije koje on samo čuje u daljini. Vidi uniformisane ljude koji hodaju na sve strane i svako viče na nekog. Mela zaustavljaju pred ulazom na njegovo imanje i neko kratko vreme ima raspravu sa uniformisanim likom koji mu otvoreno preti tu nešto i nakon toga Mel nestaje, a imanje je okupirala američka vojska. Narednih 2 godine se o Melu ne zna apsolutno ništa. Sve dok jedne večeri telefon radio stanice Coast to Coast nije ponovo zazvonio. Bio je to Mel Waters. Mel im naravno prvo priča o onom događaju sa bodljikavom žicom i kako su mu još tog jutra pripretili, kako lako mogu da nađu neke nelegalne aktivnosti na njegovom posedu ako to požele i da je jednostavno najlakše da prosto sarađuje sa njima. Morao je da potpiše i ugovor sa njima i u ugovoru je stajalo da Mel njima prodaje svoje zemljište po ceni od nekih $3 miliona godišnje, da mora da napusti Ameriku odmah i da se više nikada ne vrati i da od tog trenutka nadalje više ni sa kim ne sme da priča o toj temi. Mel napušta zemlju i odlazi u Australiju. Njegova porodica i žena su ostali u Americi. Nakon 2 godine provedene u Sidneju, Mela bez porodice i prijatelja normalno cepa nostalgija i on rešava da prekrši ugovor i da se vrati u Ameriku da vidi porodicu. Art ga pita zašto se nije javljao, ipak više nije bio u Americi, nije bio životno ugrožen. Na što mu Mel odgovara da nije želeo da žrtvuje zdravlje i život svoje porodice. Pa dobro, ali zašto nisi došao u emisiju onda kada si rekao da će da dođeš? Želeo sam, ali sam bio sprečen. Mel mu sada priča kako je dan ranije pred taj intervju on putovao busom kod nečeka u San Francisco da mu pomogne oko nekog preseljenja ili već nečega. I oni su tako putovali, bus je vozio i onda je u jednom trenutku samo stao. U bus uleće Murija i kreće da prazni bus, da sve ljudi izbacuje van. Putnici su pojedinačno ispitivani, a zatim uz neko glupo obrazloženje su ih slali na neki drugi autobus. Nakon njegovog ispitivanja Art Bell se pakuje i odlazi u bus. Ulazi unutra, vidi prazno sedište na kraju autobusa i kreće ka njemu. Seda i autobus kreće.
Sledeće čega se seća je da se budi u nekoj uličici u San Francisku 10 dana kasnije sav izranjavan. Nedostaje mu nekoliko zuba. Na rukama ima ožiljka od uboda iglom, od čega ga ruka strašno boli. Nedostaje mu ključevi, nedostaje mu novčanik i uspeva da se vrati u Washington samo zahvaljujući nećaku. Ali sada, po sletanju saznaje da ga je sad već bivša žena tužila za nepoštovanje ugovora i po još nekoliko osnova, kao što su nelegalni podzemni sistem za gorivo, septička jama, nelegalni asfaltirani podzemni putevi i još svašta nešto. Melu su oduzeli sve. Ceo posed sa kućom bez mogućnosti da ikada više pristupi svojoj kući. Zatvorili su mu sve bankovne račune i ispraznili sve pare koje je imao. Mel je naravno sve to negirao, optuživao vladu i tvrdio da sve što je u poslednje 2 godine izgrađeno na samom posedu, da je izgradila vlada. I da ga život onako zakuca skroz do kraja, Melu su doktori dijagnostikovali kancer jednjaka i dali mu još nekih 6 meseci života. Art Bell ga nije previše branio, kao što smo rekli, nije mu mnogo verovao od starta, ali jeste potvrdio da je televizijska ekipa išla i probala da nađe rupu. Maybe my audience is not aware, but a television crew went up to Ellensburg after we did the last program. They didn't find the hole, but they did find near the area where you were talking about a lot of military boot prints and all kinds of information that would indicate the military in fact had been there or was there. Osim toga, ta priča je izazvala toliku pažnju da su naravno ljudi sad koristili aplikaciju Terra Server koja je neka preteča Google Eartha. Pokušavali su da nađu koordinate koje je Mel naznačio i otkrili su da je baš taj posed gde je Mel tvrdio da je njegova kuća slika blurovana. I ljudima koji su napadali Mela je i to bilo sumnjivo, pa su tvrdili da je Mel unapred našao teren koji je već zabranjen od strane vlade i da je prosto samo smestio to i uklopio u svoju priču. Ali i tu ima caka. Terra Server je lansiran 6 meseci nakon što se Mel prvi put obratio radio stanici Coast to Coast. Bellovu emisiju prati mnogo ljudi i taj broj sada konstantno raste. I zahvaljujući tome Mel dobija poziv da ode u Nevadu i pomogne u istrazi još jedne rupe za koju se tvrdi da je kao Melova. Mel navodno odlazi u Nevadu, u neki indijanski rezervat koji postoji tamo, ne znam, od 1800-ih i koje nastanjuje pleme koje se zove Baski. There was conversations between the Native Americans and the Basque and blah blah blah, and they basically agreed that everything was as it should be, that I wasn't from the FBI or CIA or whatever. Right. And so I went there and I got to see the whole. Odvode Mela do rupe, Mel prilazi i shvata da je prečnik ove druge rupe takođe nešto oko 3 metara kao i ona koju je on pronašao, samo što ova nije obložena betonskim zidom, nego metalnim obručem koji se ponovo spušta u dubinu nekoliko metara i nestaje u mraku. Mel uzima neki metalni ključ ili nešto, udara onaj obruč, međutim nema zvuka, nema vibracije. Ono što je takođe primetio je da oko druge rupe izbija neka toplota koju nije osjećao kod njegove. U svakom slučaju odlazi do Baskijaca, predlaže im seriju eksperimenata. U prvom eksperimentu uzimaju kofu sa ledom i spuštaju nekih 300 metara konopcem u rupu. Deo tog leda stavljaju pored rupe kao kontrolni led, u smislu kada se on bude otopio, to je znak da izvuku i onaj drugi led. Kada je vreme isteklo, izlače onu kofu iz rupe i na opšte zaprepašćenje svih shvataju da ne samo da se led nije otopio, već je izgubio i svoje karakteristike. Više je bio onako kao neki grumen soli koji su potom pokušali da istopa otvorenim plamenom, ali umesto da se istopi, led se zapalio. Jedan od Baskijaca uzima onaj ledeni plamen koji nosi kući i stavlja ga u nekakvu šerpu na nekakav sklepani šporet. Tvrdi da je plamen goreo mesecima i da je vazduh u kući bio neverovatno suv, da je on bio konstantno žedan, da u jednom trenutku više nije mogao da priđe onoj kofi i da je kofa krenula da progoreva i šerpu i šporet i na kraju je krenula da buši rupu u zemlji. Nemoguće. A lik se umeđu vremenu odselio kod rođaka, njegova kuća se kasnije samo od sebe urušila, sve je izgorelo, a na ognjištu je samo ostala ona rupa koja se sve više i više produbljivala. A da se mi vratimo na eksperimente. Ovaj drugi eksperiment ne moraš baš da pratiš ako si gadljive prirode. Drugi eksperimentić koji su izveli se sastoja u tome da čitavu ovcu spuste malo većom kofom u istu onu rupu. Ono na što nisu računali je da se ovca toliko otimala i borila da ne uđe u rupu, da su morali da je onesveste. I da je tako onesvešćenu, spuštaju u rupu. Pravda za ovcu. Dakle, spuštaju onesvešćenu ovcu, neko vreme čekaju pored rupe i u jednom trenutku zemlja i sve kreće da bruju. I taj zvuk ili osjećaj se pojačavaju. I brzo vade ono ovcu iz rupe, brujanje se umeđu vremenu smiruje, ali je ovca očigledno mrtva. Pravda za ovcu.
Ovca, pored toga što je očigledno mrtva, spolje deluje potpuno normalno. On je stavljen na nekakav sto i vrše nekakav vid seciranja, otvaraju je i shvataju da su svi unutrašnji organi skuvani. Neko vreme tako vade organe van iz ovce i u jednom momentu vide nešto kao veliki tumor crni koji su u nekakvoj opni migolji i mrda. U suštini pokušava da izgmiže iz ovce i da ode u rupu. Mel podiže ono ljigavo stvorenje koje se koprca, odnosi ga do rupe i spušta ga na zemlju. Onu tumorčinu koju je nosio opisuje kao bebu foke sa ljudskim očima. Kada je spustio na zemlju, oni foka su se neko vreme gledali, a nakon toga filmski završetak, foka se okreće i skače u rupu. Neko bi rekao da sere kao foka. Svi koji su bili uključeni u ovu priču opisuje kao nekakvo veliko religiozno iskustvo. I just felt I was in the presence of something extraordinary, something beyond extraordinary, something like in that category of having a religious thing. This was just such a stunning thing to witness. Melo je odmah na narednom sledećem pregledu ustanovljeno ne samo da više nema karcinom jednjaka, nego da se apsolutno povukao iz tela. Baski su govorili da je fokica s njima komunicirala telepatski, da ih je upozoravala na razne neke stvari i da je tvrdila kako je onaj plamen koji gori, ako padnu u pogrešne ruke, može da uništi celu planetu. I Mel je trebalo da donese sve te dokaze u emisiju Arta Bella. Ali nakon 5 godina Melovih avantura i neverovatne priče koje je okupirala svet, Mel je ponovo nestao. I tako je, ljudi moji, Melova rupa postala urbana legenda. Ljudi su naravno podeljeni na one koji tvrde da je cela priča laž, da je on jedan veliki trol, da je već dokazano da čovjek pod tim imenom nije nikada živio na toj teritoriji, ne postoje nikakve zapisi od njemu. I ono zašto ga najviše hejtuju je to što on nikada nije dostavio nikakve dokaze u vidu videa, audio zapisa, možda fotografije. S druge strane, postoji oni koji ga brani tvrdeći da je potpuno normalno, da je čovjek koji je takve informacije iznosi javnosti, krije svoj identitet. Ono što im je najjači argument je to da Mel Waters je zaista mogao da zaradi mnogo para komercijalizacijom ove priče, ali on to nije uradio. Ja mislim da je priča dobra. I to je to. Priča koja je dobra. Šta li mislite o svemu ovome? Jer realno niko od nas ne može da bude u pravu. Ili da pogreši, kad smo već kod toga. Ljudi, srećni nam praznici, neka vam svaka naredna godina bude bolja od bilo koje prethodne. Verujte, volite se, a ja vam poklanjam sledeći video koji će da se pojavi negde na ekranu. Ja vas sada pozdravljam i do sledećeg videa. Sedi Livija.